Við lærum slóvenska. Viðfangsefni dagsins, baðherbergi. Straniščna školjka. Klósett. Straniščna deska. Klósettseta. Toaletni papir. Klósettpapír. Držalo za toaletni papir. Klósettpapírshaldari. Umivalnik. Vaskur. Pipa. Krani. Tuš. Sturta. Glava tuša. Sturtuhaus. Kat. Baðkar. Bajd. Bídetta. Kopalniško ogledalo. Baðherbergispegill. Kopalniška omarica. Baðherbergiskopur. Kopalniška polica. Baðherbergishilla. Držalo za brisače. Handklæðarekki. Kavelj za brisačo. Handklæðakrókur. Zavesa za tuš. Sturtutjald. Kopalniška preproga. Baðmotta. Brisača. Handklæði. Kopalna brisača. Baðhandklæði. Brisača za roke. Handþurrka. Umivalna krpa. Þvottaklútur. Kopalni plašč. Baðsloppur. Milo. Sápa. Milo za roke. Handsápa. Dozirnik mila. Sápuskammtari. Posodica za milo. Sápudiskur. Zobna ščetka. Tannbursti. Zobna pasta. Tannkrem. Držalo za zobne ščetke. Tannburstahaldari. Lonček za zobno ščetko. Tannburstapikar. Šampon. Shampoo. Balzam. Hárnæring. Gel za tuširanje.
Sturtusápa. Kopalna goba. Baðsvampur. Sušilnik za lase. Hárþurrka. Kopalniška polica. Kopalniška preproga. Kopalna brisača. Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flaskartsluna, kom og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.